Bueno, señores, como siempre, bienvenidas, como siempre, bienvenidos a mi canal, bienvenidas y bienvenidos a mi plataforma. Vamos a ver, amiga, vamos a ver, amigos del signo de Virgo. Vamos a ver, Virgo, la fuerza, la magia y la energía con la cual las cartas hoy se conectan con usted. Virgo. La primera carta, el 8 de espada. La segunda carta, el sol. La tercera carta, el as de oro. La sota de basto. La sota de copa. El 7 de oro. El as de copa. El 9 de espada. El 6 de espada. Mira, Virgo. El 8 de espada habla de migraña, dolor de cabeza y habla ciertamente malestar de gripe. Habla también, wow, el 8 de espada con la carta del sol. ¿Tú sabes qué significa el 8 de espada con la carta del sol? Que tú eres una persona, Virgo, que tiene mucha actitud. O sea, mira, Virgo. El sol es la carta más importante del mazo del tarot. El sol representa el éxito, la prosperidad, la abundancia. ¿Tú quieres que yo te diga? Cuando a usted le aparece el 8 de espada con la carta del sol, son tus malas decisiones las que te conllevan a sufrir de algunos perdaños o situaciones en tu vida. Tú naciste con una vida próspera. Usted nació para ser próspero, para prosperar, para evolucionar, para crecer. Eres inteligente, trabajador, cordial, amigable. Eres hermano, amigo, compañero. Pero lastimosamente tus malas decisiones son las que acarrean algunas situaciones. A mí tú no me digas, o sea, un 8 de espada, malas decisiones que has tomado. Has dejado algunas carreras por la mitad. Terminas dejándote llevar por tus impulsos, más no por tu conciencia. Terminas dejándote llevar por tus impulsos, más no por tu inteligencia. Y luego caes en un caos emocional. Porque la carta del sol te está programada, tú estás programada, está programado para tener éxito en la vida. Mire, Virgo, si tú haces las cosas como tienen que ser, si usted toma verdaderamente, o sea, si tú dices, no, ya va, voy a tomar el control. A mí no me salgas, Virgo, con que, ay, es que yo sé lo que tengo que hacer, pero es que a veces, no, entonces deja la pendeja y no hagas preguntas que no tienen sentido. Porque tú tienes la respuesta. Porque usted es inteligente. Usted tiene capacidad, tiene actitud, tiene liderazgo, tiene fuerza. Son tus malas decisiones las que lastimosamente te complican tu situación actual. Y después viene, es que no sé qué hacer, es que si yo supiera, es que si yo sé que tengo que hacerlo. Si sabes que tienes que hacerlo, ¿por qué no lo haces? Es que si yo hubiese estudiado, si yo hubiese, no existe. O lo haces o no te quejas. Porque la queja simplemente es una manera de dar lástima. Es que no, tú tuviste tus oportunidades. Tú has tenido tus oportunidades. Pero bueno, vamos a apartarnos de eso. También te voy a decir algo. La carta del sol con el as de oro, tarde o temprano, usted va a comprar la casa que tanto anhela y que tanto quiere. La carta del sol habla de una casa, de una propiedad, de una estabilidad. Vas a tener una conversación con una compañera o con un compañero de trabajo que va a buscar de tu ayuda, Virgo. Hay un compañero, hay una compañera de trabajo que va a buscar, va a intentar recibir ayuda por parte de usted. Está pasando por un problema, está pasando por un proceso y va a buscar que usted la ayude o lo ayude a salir de esa situación. Yo te voy a decir algo, Virgo, el papel de buena gente no dura mucho.
No se trata de ser buena gente, se trata de ser correcto y leal a tus principios. Te voy a decir algo, Virgo. El 9 de espada con el 6 de espada y el as de copa. Usted tiene una ceremonia mal hecha. A usted le hicieron una ceremonia incompleta. Aquí la persona termina desobediendo, en desobediencia y votando lo santo. Aquí hay algo que me preocupa, Virgo, porque esta carta habla de un trío amoroso, un trío sentimental. Y usted se puede ver involucrada o involucrado, amiga y amigo del signo de Virgo, en un trío, en una relación. Porque alguien, o usted está viviendo una relación con una persona casada, o una persona casada tiene una relación con usted. Esto también tiene mucho que ver de que hay una persona que está intentando acercarse a usted y ya tiene su pareja. Dice la carta, Virgo, que a usted le está pegando como un dolor en una pierna. Creo que es la pierna derecha que de repente te da como un dolor, como un punzón. Aquí habla retención de líquido, problemas con varices o algo que tienes en la pierna o en la zona lumbar que te agarra parte de la pierna. Aquí está prohibido consumir grandes cantidades de sal. Aquí tienes que eliminar el sodio, la sal, que te puede estar produciendo algún problema de salud. Hipertensión, tensión arterial, problemas de retención de líquido. Vas a encontrar, Virgo, en tu casa o una mariposa negra grande muerta, o una rata, un ratón, un roedor muerto, una lagartija. Dice la carta que vas a encontrar dentro de tu casa un insecto o un animal muerto. Dice la carta, Virgo, que aquí hay que tener un poquito de prudencia. Primero, porque hay alguien que te va a ayudar a arreglar la casa. Yo no sé si es que a usted le paga a una persona para que le vaya a limpiar su casa, o usted va a recibir ayuda de alguien a limpiar su casa y le va a botar algo suyo. Imagínate que tú mandes a limpiar tu casa, que tú mandes a limpiar la cocina, mandes a limpiar las cosas y tenías unos papeles, unas carpetas, y la persona te diga: yo todo lo que estaba ahí lo boté. Yo pensé que usted lo puso ahí para botarlo. Y te bote documentos y papeles que para ti son importantes. Virgo. Tú tienes, Virgo, un miedo, una desesperación, una angustia que no la muestras por un hijo o por una hija. Es como que tú oraras y pidieras por él o por ella, que Dios te lo cuidara, que te lo protegiera. A veces te angustia, a veces te da miedo, te da susto que le pueda pasar algo, que le pueda ocurrir algo, que se metan con ella, que se metan con él. Es como cuando tú tienes una hija o un hijo que está metido en problemas, pertenece a algún grupo, alguna banda, algo, y tú andas como asustado o asustada todo el tiempo. O tú siempre has tenido como ese temor y ese miedo, pero es con la más pequeña, con el más pequeño, con el menor. Virgo, yo sé que tú todos estos días has estado como teniendo como una especie de arrepentimiento, como que si te estuvieses arrepintiendo de tu pasado. Como que te arrepientes algunas decisiones que tú tomaste en el pasado. Y te voy a decir algo, Virgo.
aquí usted sintió que no, o sea, ¿cómo te voy a explicar algo, Virgo? Tú sientes que uno de tus hijos o a uno de tus hijos te lo negaron, tu pareja te lo negó, o la familia de tu pareja negó el vínculo, como diciendo que esa hija o ese hijo no le pertenece a esa persona. Como que usted siente que tu pareja tiene dudas de esa niña o de ese niño. Como que si tú sientes que tu pareja sintió que tú lo traicionaste con otro hombre y que esa niña o ese niño no le pertenece. O tú lo sientes o te hizo él sentir la duda. Aquí habla, Virgo, tú encendiste una vela o un velón y tú viste como la parte de abajo se empezó a poner negra, que habla de una vela o un velón que la parte de abajo empieza a salirle como pelota y alrededor de la esperma se pone como algo color así gris, color sangre, algo. Vas a ver algo en una vela, en una esperma que te va a llamar la atención, una figura, una forma, un traqueo. Virgo, dice la carta que tienes que mandar a hacer misa a un familiar difunto, porque estoy seguro que tú vas a soñar con un familiar difunto. Yo no sé si es tu mamá, tu papá, tu abuela, tu abuelo, una hija, un hijo, pero vas a tener un sueño, vas a tener una revelación. Al parecer, Virgo, tú tienes como que ver cómo limitas la relación, porque yo siento que aquí los hijos, como que tengo dos hijas o dos hijos, que no, la relación entre ellos no está buena. Hay uno de ellos que lo rechaza. El otro busca de jugar, de acercarse, de hablar, y el otro lo rechaza. Virgo, tu número de la suerte, 9708. 9708. Me voy con Libra.